Ih hnoi yie hoc dauh mbuo gorngv taux gorngv maiv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv, oix zuqc zoux sic bun cing hnamv. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang 18 yiemc, Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'7 yiemc mingh taux 12 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou oc, mbuo koi daaih mangc jienv. Mv maaih Ging-Sou deix mbuo mangc jienv fangx linh oc hnangv nor. Maiv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv, oix zuqc zoux sic bun cing hnamv. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang 18 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, fu'jueiv aac, fu'jueiv aac, naaiv maaih eix leiz gorngv hnamv gorn nyei, hnangv gorngv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo gorngv taux fu'jueiv aac. Naaiv Yo^han bun mbuo mangc taux ninh gorngv bun taux mbuo naaic hnangv mbuo zoux fu'jueiv, zoux ninh nyei fu'jueiv, hnamv nyei fu'jueiv, Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Fu'jueiv aac, maiv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv mienh hnangv. Oix zuqc zoux sic bun cing za'gengh hnamv. Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'7 yiemc mingh taux 12 yiemc ninh gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, mv daaih gorngv fu'jueiv hnangv, mv zuqc mbuo benx gorx-youz. Gorx-youz aac, hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh. Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen weic bun mbuo haih kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh jienv. Hnamv nyei jauv se hnangv naaiv, maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc laanh hnamv laanh. Maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo dunh yunh nzoih. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex, meih zoux hnamv nyei Ziouv, meih zoux hnamv mienh nyei gorn, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh duqv zipv meih nyei hnamv, duqv hiuv hnamv wuov dauh Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh hnamv zaaic meih hnamv yie mbuo, dongh yie mbuo corc zoux zuiz nyei ziangh hoc meih daic weic yie mbuo. Zaangc Diex, meih longc meih maengc, meih siev meih maengc zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Mv daaih gorngv meih zeix yie mbuo daaih, yie mbuo leih go meih, mv baac meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo haih maaih qangx, haih maaih ziangh hoc caux meih aengx jiu tong hnangv loz zinh ndaangc nor. Zaangc Diex, laengz zingh ndaangc zuiz bieqc baamh gen, meih zanc-zanc hnoi-hnoi caux meih zeix daaih nyei mienh jiu tong. Mv baac Zaangc Diex, weic zuiz nqaeqv jienv yie mbuo nyei caux meih jiu tong, laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong, Zaangc Diex, bun yie mbuo caux Zaangc Diex aengx maaih jiu tong. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei hnamv liouc taux bun yie mbuo, bun yie mbuo gengh haih zoux wuom-ginv liouc Ziouv nyei hnamv, bun taux Ziouv hnamv nyei mienh, hnamv Ziouv nyei mienh, hnamv dongh Ziouv hnamv nyei mienh. Weic naaiv yie mbuo sienx Ziouv mienh, yie mbuo horpc zuqc laanh hnamv laanh, Zaangc Diex. Mv baac yiem naaiv baamh gen cuotv liuz yie mbuo maaih Ziouv nyei hnamv yiem yie mbuo nyei maengc, gengh aqc nyei bun zuiz-mienh haih laanh hnamv laanh. Weic naaic tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo haih koi yie mbuo hnyouv gaengh daaih. Mv daan gorngv bun yie mbuo m'normh haih haiz taux Ziouv nyei doz, mv baac bun Singx Lingh dorh dongh yie mbuo m'normh haiz nyei doz njiec taux yie mbuo hnyouv daaih, bun yie mbuo haih dorh mingh longc yiem Ziouv nyei, yiem yie mbuo maengc, bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc wuov nyungc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en-zingh gengh hnamv zaaic. Gorngv taux hnamv, nyungc-nyungc Ziouv zoux cuotv nyei weic meih hnamv yie mbuo, Zaangc Diex. Meih hnamv haic lungh ndiev mienh, zorqv meih ndoqc Dorn ceix bun yie mbuo. Haaix dauh sienx kaux Ziouv Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh hnamv zaaic Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo nyei maengc. Mv baac yie mbuo nyungc-nyungc yie mbuo haih zoux naaic se biux mengh mv dien Ziouv nyei hnamv hnangv, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv tipv hnamv bun yie mbuo, bun yie mbuo haih hnamv Ziouv camv faaux. Mv baac bun yie mbuo haih hnamv Ziouv nyei naamh nyouz camv faaux fih hnangv nyei. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yiem mbuo nyei deic-bung orqc, yiem mbuo deic-bung hiaangv hnyangx taux nyeic hlaax 14 ih hnoi orqc. Nyeic hlaax 14 taux ih hnoi naaiv, mbuo nyei deic-bung dorh norm hnoi daaih lengc jeiv nyei, lengc jeiv nyei mbuo saeng-eix nyei mienh orqc, mbuo buatc zoux saeng-eix mienh dorh norm hnoi daaih longc weic jangx taux hnamv nyei jauv, fai gorngv hnamv nyei mienh, weic biux mengh taux gorngv bun hnamv doic. Mbuo buatc taux maaih mienh maaiz nzueic nyei biangh daaih bun doic weic biux mengh hnamv. Maaih mienh maaiz dorngh gaam nyei dorngh daaih bun doic weic biux mengh hnamv. Maaih mienh maaiz ga'naaiv orqc, mbuo mingh taux poux a'hnoi mbuo mingh nor, poux buangv nzengc, maaih ziex norm dorngx orqc, zuqc zuov weic zuqc mienh maaiz ga'naaiv bun doic weic biux mengh hnamv. Mv baac corc mbuo doqc Ging-Sou dorh jang mbuo doqc jiex daaih orqc, Yesu hnamv wuov dauh gong-zoh fai sai-gorx Yo^han. Ninh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv orqc, maiv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv mienh hnangv. Oix zuqc zoux sic bun cing za'gengh hnamv. Ninh gorngv taux orqc, mbuo oix zuqc longc nzuih gorngv hnamv nyei. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, mbuo zuqc longc nzuih gorngv hnamv nyei. Se gorngv mbuo kungx zoux sic hnangv, mienh mv haiz taux nor, Mv zeiz hnangv nor, mv baac mbuo oix zuqc longc nzuih gorngv hnamv nyei, mbuo oix zuqc zoux sic doix mbuo nzuih gorngv. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Hnamv naaic mv zeiz yiem nzuih gorngv, mv baac oix zuqc gorngv cuotv nyei. Mv baac hnamv naaic oix zuqc zoux sic doix dongh meih nzuih gorngv nyei. Ging-Sou nyei eix leiz naaic hnangv nor, mbuo zoux nyei sic naaic biux mengh taux hnamv nyei jauv. Sienx Yesu nyei mienh oc, Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 13 zaang 34 gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Yesu gorngv nyei siang-lingc naaiv, yiem mbuo nyei jiu-baang naaic mbuo haiz ziex nzunc mv diuh lingc. Mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv hnamv naaic mv zeiz siang yiem naaiv siang-ngaengc waac. Hnamv naaic yiem loz-ngaengc waac nyei, mv baac hnamv hnangv Yesu nor hnamv naaic benx siang nyei, siev maengc nyei hnamv, benx siang nyei hnamv orqc. Mbuo haiz mienh gorngv mbuo zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, mbuo buatc loz-ngaengc waac. Mbuo haiz mienh gorngv taux naaic nyei. Mv baac Yesu ninh gorngv naaiv siang-ngaengc waac oix zuqc hnamv mienh hnangv Yesu nor hnamv, benx siev maengc nyei hnamv. Zuiz-mienh naaiv aqc jiex bun mbuo naaic orqc, hnamv mienh siev mbuo nyei maengc. Yesu mienh orqc, mbuo sienx Yesu mienh mv zeiz yietc hnyangx mbuo zorqv yietc hnoi daaih biux mengh hnamv. Mv baac horpc zuqc zanc-zanc, hiang-hiangx, hnoi-hnoi, norm-norm ziouc mbuo maaih qangx nyei, mbuo zuqc zoux sic bun cing biux mengh gorngv mbuo hnamv. Naaiv jienv gorqv hnangv Baulo mbuox E^fe^so Zingh jiu-baang oix zuqc zuotc Yesu siev maengc nyei hnamv. Ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz, oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Meih mbuo zoux nyungc-nyungc sic oix zuqc hnamv mienh hnangv Giduc hnamv mbuo nor. Weic mbuo nyungc-nyungc, ninh gorngv, weic mbuo siev maengc. Siev maengc nyei hnamv aengx gorngv nzunc orqc, weic mbuo ninh siev maengc hnangv zorqv ndaang nyei ga'naaiv fongc horc ziec bun Tin-Hungh. E^fe^so Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. Mv dungx zuotc baamh mienh orqc, longc yietc hnyangx longc yietc hnoi zoux hnamv, funx benx hnamv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc zuotc Giduc nyei nyungc benx siev maengc nyei hnamv, zanc-zanc, norm-norm ziangh hoc, hnoi-hnoi. Naaiv mv zeiz hungh hec. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Yiem ih jaax nyei lungh ndiev mbuo buatc taux maaih haaix dauh mv ngorc taux hnamv, mbuo hnamv daaih. Maaih haaix dauh mienh yiem ninh mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen naaiv ninh mv ngorc taux hnamv nyei jauv orqc? Maaih haaix dauh mv qiemx zuqc hnamv? Lungh ndiev mbuo buatc orqc, mienh lorz hnamv. Mv sienx Ziouv nyei mienh orqc, ninh mbuo fiev nzung gorngv taux hnamv nyei jauv naaic camv jiex orqc. Mv sienx Ziouv mienh naaic ninh mbuo hnangv nor. Ninh mbuo lorz hnamv nyei dorngx naaic ninh mbuo lorz dorngc dorngx, lorz camv jiex nyei dorngx. Maaih mienh ninh mbuo lorz hnamv dorngc dorngx, lorz hnamv yiem dorngc mienh. Ninh mbuo laaic duqv gorngv, yie duqv mv dauh longc naaiv daaih maaih hnamv fai orqc, fai gorngv duqv nyungc mienh naaiv daaih maaih hnamv. Ninh mbuo lorz hnamv dorngc, mv daaih gorngv dorngx hnangv, mv baac lorz hnamv dorngc mienh. Mbuo oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh dongh hnamv mbuo wuov dauh Ziouv, hiuv duqv ninh nyei hnamv, zipv Tin-Hungh nyei hnamv, liuz cingx daaih haih hnamv yiem Tin-Hungh, haih hnamv orqc yiem mbuo nyei jaa, haih hnamv yiem mbuo nyei jiu-baang. Ih hnoi mbuo hoqc nyei naaic hnangv nor, mbuo haih hnamv Tin-Hungh, haih hnamv yiem mbuo nyei jaa, haih hnamv yiem mbuo nyei jiu-baang, weic zuqc mbuo hiuv duqv dongh hnamv mbuo wuov dauh Ziouv. Oix maaih siev maengc nyei hnamv orqc, oix zuqc hiuv duqv hnamv nyei gorn. Orqc, hnamv wuov dauh Ziouv yaac zuotc ninh nyei nyungc. Mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo longc ziex nyungc nyei ninh mbuo zoux sic daaih bun cing gorngv ninh mbuo oix bun cing gorngv hnamv fai gorngv zoux benx ninh mbuo cih cunx ndorqc. Mv baac sienx Yesu nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh orqc, Yesu nyei hnamv, siev maengc nyei hnamv naaic benx mbuo nyei cih cunx ndorqc, benx dongh mbuo oix zuqc zuotc, benx dongh mbuo oix zuqc zoux nyei. Zien-zien nor duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, hnamv mienh orqc. Naaiv hnangv nor, yiem fatv jiex mbuo nyei mienh aeqv, mbuo nyei hmuangv doic. Dorng jaa mienh aeqv, yiem fatv jiex nyei mienh aeqv, benx mbuo nyei jaa. Weic naaic Tin-Hungh gorngv heuc mbuo hnamv mienh orqc, fatv jiex mbuo nyei mienh aeqv, mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox, liuz mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei fu'jueiv naaic hnangv nor orqc. Jiez gorn naaic yiem mbuo nyei jaa orqc, liuz zuqc hnoi jiez gorn aengx yiem mbuo nyei jiu-baang mienh. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo hnamv sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, liuz se daaih aengx mingh taux zuangx mienh. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, yiem hmuangv doic orqc, liuz zuqc hnoi yiem jiu-baang doic, liuz se daaih mbuo buatc taux zuangx mienh. Mbuo nyei hnamv naaic hnangv nor liouc njiec. Mbuo laanh laanh mienh orqc, maaih qangx haih zipv hnamv nyei Ziouv, haih ginv zipv orqc ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, njoux mbuo nyei maengc. Se gorngv orqc mbuo mv zipv mv dauh Ziouv naaic, mbuo mv haih hnamv hnangv ninh nor hnamv. Ginv ei Ziouv nyei hnamv fai gorngv ginv ei Ziouv nyei eix nyei hnamv, ginv ei Ziouv nyei waac nyei hnamv, ginv zuotc Ziouv nyei hnamv nyungc naaiv orqc, yiem mbuo nyei jaa, yiem mbuo nyei jiu-baang orqc. Yesu gorngv hnamv Tin-Hungh caux hnamv mienh se benx jienv jiex wuov diuh lingc. Mbuo buatc Maako Sou 12 zaang 29 mingh taux 31 yiemc, mienh naaic gaax haaix diuh lingc jienv jiex orqc? Jienv jiex wuov diuh lingc naaic hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv, liuz hnamv mienh. Mienh nor, hnamv mienh nor, fatv jiex mbuo nyei mienh naaic, dorng jaa mienh nor, i hmuangv. Liuz benx hmuangv doic nyei mienh, liuz mbuo jiu-baang mienh, liuz ga'nyiec nyei mienh. Mbuo hnangv nor liouc njiec. Weic naaiv da'yietv jiex nyuoqc mbuo gorngv taux, mbuo mangc taux Tin-Hungh hnamv nyei Ziouv hnamv mbuo. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic oc, Tin-Hungh dongh hnamv nyei Ziouv hnamv mbuo. Mbuo sienx Yesu mienh mv maaih haaix dauh horpc zuqc gorngv gorngv mv maaih haaix dauh hnamv yie. Sienx Tin-Hungh mienh oc, Tin-Hungh hnamv wuov dauh Ziouv oc, hnamv mbuo. Cuotv liuz zeix mbuo wuov dauh Ziouv, zien wuov dauh Ziouv, lungh ndiev zaangc nyei zienh oc, naaic mv haih hnamv ninh mbuo. Maiv maaih mbuo mv haiz jiex, yaac mv maaih mienh gorngv jiex gorngv ninh mbuo zaangc nyei zienh naaic hnamv ninh mbuo. Ninh mbuo zaangc nyei zienh naaic zeix ninh mbuo hnangv, hoic ninh mbuo hnangv. Kungx zien wuov dauh Ziouv zeix mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih wuov dauh Ziouv hnamv mbuo. Mbuo zaangc wuov dauh Ziouv naaic, dongh Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn. Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh maiv, haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Mbuo mangc oc, bun cing nyei mbiuv, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh nyei gorx-youz, mbuo buatc hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv oc, hnamv ganh nyei gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Tin-Hungh yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 16 yiemc. Sienx Yesu mienh, ninh gorngv caux Yesu juangc maengc ziangh mienh, duqv zipv Yesu siang-maengc nyei mienh, naaic ninh gorngv hnamv Tin-Hungh oc, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Hnamv Tin-Hungh da'yietv, hnamv ganh nyei gorx-youz, hnamv Tin-Hungh nyei mienh hnamv mienh. Naaiv mbuo buatc taux naaic hnangv nor, Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv oc. Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv mbuo oc? Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen weic bun mbuo haih kaux ninh Dorn duqv ziangh jienv. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'juov yiemc. Hnamv Tin-Hungh oc, hnamv se Tin-Hungh nyei juoqc setv caux Tin-Hungh fiem-fingx. Weic naaiv oc, Tin-Hungh nyei mienh naaic yietc nyungc mbiuv naaic gorngv maaih hnamv naaic hnangv nor. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv oc, yiem ninh zeix daaih nyei mienh, ninh zoux nyei nyungc-nyungc naaic biux mengh hnamv, bun mbuo duqv longx weic zuqc ninh hnamv mbuo. Mbuo mv zic duqv, mbuo mv puix duqv, mv baac ninh hnamv mbuo. Ninh cau fiem taux mbuo naaic weic zuqc ninh hnamv mbuo. Ninh goux mbuo naaic weic zuqc ninh hnamv mbuo. Mbuo haih mingh haih daaih naaic weic zuqc ninh hnamv mbuo. Mbuo maaih qiex haih tauv naaic weic zuqc ninh hnamv mbuo. Maaih Ging-Sou naaiv nyungc hnamv oc, se yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo zuqc laanh hnamv laanh weic zuqc naaiv nyungc hnamv oc, se yiem Tin-Hungh daaih. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh daaih nyungc hnamv nor, mbuo gengh mv haih hnamv mienh. Zuiz-mienh naaic mv haih hnamv mienh oc. Naaiv jienv gorngv bun haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'cietv mingh taux da'ziepc yiemc. Yie doqc camv nzunc nyei taux naaiv yiemc Ging-Sou weic bun mbuo oix jangx taux gorngv naaiv mbuo zoux nyei sic naaic benx mbiuv gorngv mbuo sienx Yesu fai mv sienx Yesu, mv zeiz mbuo gorngv nyei. Yie zuqc gorngv ninh gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx. Nzuih nyiemc naaic mbuo gorngv cuotv oc, hnyouv sienx naaic mbuo ziangh ei jienv dongh mbuo gorngv nyei. M'daaih hnangv mbuo gorngv taux hnamv oc, mbuox mbuo mienh oc, mbuo hnamv naaic mbuo nzuih gorngv cuotv, mbuo nyei maengc oix zuqc zoux daaih doix jienv dongh mbuo gorngv nyei. Tin-Hungh yietc liuz hnamv mbuo oc, mbuo dauh Tin-Hungh naaiv. Ninh goux jienv mbuo, ninh cau fiem taux mbuo, ninh dorh jienv mbuo, yienx jienv mbuo. Baamh mienh nyei hnyouv naaic mbuo buatc ngaengc, baamh mienh nyei hnyouv naaic mbuo doix-dekc Tin-Hungh, baamh mienh naaic mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh oc, ninh mv oix haaix dauh zuqc mietc, ninh oix dauh dauh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx ninh. Goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux ninh. Hnangv da'nyeic Bide Sou da'faam zaang da'juov yiemc nor, naaiv se hnamv. Mbuo mv gaengh zuqc mietc oc, mbuo duqv sienx kaux Tin-Hungh naaic weic ninh hnamv mbuo. Mv gunv gorngv zinh ndaangc mbuo zoux haaix orqv oc, mv baac Tin-Hungh bun qangx mbuo aengx goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux ninh. Naaiv naaic hnamv oc. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo oc, mbuo hnamv mv zaaic. Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc ninh gorngv, bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, ninh daic weic mbuo oc. Tin-Hungh ndongc haaix hnamv, ninh hnamv gorx siev ninh nyei maengc. Naaiv benx siev maengc nyei hnamv oc. Naaiv nyungc hnamv naaiv Janx-Gikc nyei waac gorngv taux gorngv agape. Agape nyungc hnamv nor, hnamv maiv bangc taux mbuo zoux nyei. Maaih mienh camv nyei oc, yie hnamv meih nor bangc taux meih zoux nyei. Corc meih zoux longx nyei yie hnamv lorqc, meih zoux mv benx nyei yie mv hnamv meih. Maaih deix mienh naaic dongh nyungc hnamv oc, nyungc naaic hnamv bangc taux mienh zoux nyei sic. Mv baac Tin-Hungh hnamv mbuo naaic benx agape hnamv naaic, dongh mv maaih condition oc, hnamv mv bangc taux mbuo zoux nyei. Yesu mv daan gorngv ih zanc, nqa'haav hingv oc, yietc liuz hnamv mbuo, weic zuqc ninh ginv hnamv mbuo. Naaiv hnangv, Tin-Hungh nyei hnamv naaic mv goiv yienc, weic ninh laengz nyei waac naaic mv goiv yienc. Ninh maiv yienc ninh gorngv nyei waac. Ninh gorngv nyei waac, yie hnamv meih yietc liuz, ninh hnamv mbuo yietc liuz. Naaiv mbuo buatc taux hnangv nor, Tin-Hungh zoux haaix nyungc hnamv mbuo, mbuo hnamv daaih. Mv zeiz weic mbuo zic duqv, mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Mv zeiz gorngv weic zuqc mbuo horpc zuqc duqv, mbuo yaac hiuv duqv naaic nyei. Yaac mv zeiz gorngv weic zuqc mbuo puix duqv ninh se hnamv mbuo, mv zeiz. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ninh hnamv mbuo weic zuqc ninh korv-lienh mbuo. Ninh korv-lienh, Janx nyei waac gorngv mercy. Weic zuqc ninh korv-lienh mbuo. E^fe^so Sou 2 zaang 4 yiemc taux 5 yiemc gorngv, mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mienh yaac ndongc naaic hnamv mbuo. Mbuo mienh nyei waac gorngv Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mbuo yaac ndongc naaic hnamv mbuo. Maiv gunv mbuo laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, dorngx daic mi'aqv, ninh bun mbuo caux Giduc, ninh gorngv nangh daaih ziangh jienv, meih mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en. Naaiv se hnamv. Naaiv se hnamv oc. Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Naaiv bun mbuo mangc taux za'gengh korv-lienh. Mbuo mienh waac gorngv hnangv nor, mbuo gengh mv zic duqv, mv baac Tin-Hungh ndongc naaiv korv-lienh mbuo, bun mbuo naaiv biux mengh taux ninh hnamv, ndongc naaiv hnamv ninh korv-lienh mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc haaix oc, hlo ndongc haaix, jangv ndongc haaix, ndo. Mv gunv mbuo mienh waac gorngv jangv fai ndo fai camv fai baac mbuo hnamv mv zaaic. Ninh gorngv, mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz nyei ziangh hoc Giduc daic weic mbuo. Lomaa Sou 5 zaang 8 yiemc. Naaiv naaic hnamv oc. Maaih deix mienh gorngv, mbuo buatc taux mbuo baamh mienh oc, o, mv dauh mienh longx nyei bun yie nor, yie hnamv ninh nyei. Mv longx bun yie nor, yie daaih mv haiz hnamv. Mv baac Tin-Hungh ninh gorngv mbuo dongh zoux zuiz nyei ziangh hoc, mbuo mv gaengh sienx ninh ziangh hoc, ninh zeix mbuo nzuonx daaih oc, ninh zungv daic weic mbuo, ninh hnamv gorx mbuo mv fungc aqv. Mbuo mv gaengh zieqv duqv ninh hnangv. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv nyungc-nyungc Tin-Hungh hnamv nyei, Tin-Hungh zoux nyei, Tin-Hungh gorngv nyei. Hnamv Tin-Hungh mienh naaic zuqc hnangv nor oc. Tin-Hungh zoux nyei caux gorngv nyei naaic yiem Ging-Sou nyei waac. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh hnamv nyei. Hnangv naaic yietc nyungc mbuo buatc taux, da'nyeic nyungc mbuo mangc taux, weic Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo zuqc laanh hnamv laanh yiem jaax. Yie gorngv taux da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc hnamv yiem jaax oc. Hnamv mienh, da'yietv jiex diuh hnamv Tin-Hungh oc, da'nyeic hnamv mienh oc. Yiem fatv jiex mbuo nyei mienh, dorng jaa nyei mienh oc, benx mbuo nyei jaa, fai mbuo nyei hmuangv doic. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh gorngv zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Giduc hnamv jiu-baang, yaac weic jiu-baang siev ninh nyei maengc. E^fe^so Sou 5 zaang 25 yiemc. Laanh hnamv laanh fai gorngv dongh diuc hnamv, se hnamv hnangv Tin-Hungh nor hnamv oc. Maaih Yesu zoux Ziouv nyei maengc nyei mienh, maaih Yesu zoux Ziouv nyei maengc nyei mienh cingx haih maaih Yesu oc zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, gunv mbuo nyei jaa, gunv mbuo nyei hmuangv doic. Hnamv Tin-Hungh ndaangc liuz se daaih haih hnamv liouc njiec oc, yiem fatv jiex mbuo nyei mienh. Hnangv yie gorngv, se gorngv mbuo ganh nyei jaa oc, gorngv taux gorngv mbuo nyei jaa, yiem naaiv nzengc dorng jaa nyei mienh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mv baac yiem fatv jiex mbuo nyei mienh, mbuo ganh nyei jaa mbuo mv haih hnamv nor oc, naaiv aqc duqv bun mbuo hnamv ga'nyiec nyei mienh, fai gorngv hnamv jiu-baang nyei mienh. Naaiv jienv gorngv mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Tin-Hungh nyei hnamv naaic liouc taux fatv jiex nyei mienh naaic, yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei jaa, liuz mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv jienv gorngv mbuo mangc taux hnamv Tin-Hungh nyei mienh hnamv mienh. Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mienh nyei gorn. Mienh nor, mbuo gorngv taux hnamv mienh nor, maaih deix laaic duqv gorngv, o, wuov ga'nyiec nyei mienh, o, wuov laangz zaangc nyei mienh, o, ganh norm deic-bung nyei mienh. M'deix naaic zeiz nyei lorqc. Laangz zaangc mienh zeiz nyei, ganh norm deic-bung mienh zeiz nyei, ga'nyiec mienh zeiz nyei. Mv baac ei Ging-Sou gorngv nor, fatv jiex nyei mienh yiem mbuo nyei maengc se mbuo nyei jaa, fai gorngv mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv jienv jiex mbuo mangc taux ninh gorngv, haaix dauh maiv hnamv mienh, fatv jiex mbuo nyei mienh, mbuo ganh nyei auv, mbuo ganh nyei nqox, mbuo ganh nyei fu'jueiv, mbuo ganh nyei hmuangv doic, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Da'yietv Yo^han Sou 4 zaang 8 yiemc. Yiem fatv jiex mbuo nyei naaic, zorqv mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh oc, mbuo nyei auv fatv jiex mbuo nyei mienh. Mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh oc, mbuo nyei nqox fatv jiex wuov dauh. M'dauh mienh naaic oc, hnamv mienh naaic dongh dauh fatv jiex. Hnangv gorngv, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv yiem fatv jiex mbuo nyei maengc mienh benx auv nqox nyei mienh oc, weic zuqc dorng jaa naaic benx yietc norm sin. Ging-Sou ninh gorngv dorng jaa naaic benx norm sin oc. Tin Deic Douh Sou 2 zaang 24 yiemc, Matv^tai Sou 19 zaang 5 yiemc. Mbuo juangc norm sin weic mbuo benx Giduc mienh. Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc taux 24 yiemc. Juangc dauh Ziouv zaangc oc, juangc dauh Singx Lingh oc, mbuo buatc taux juangc maaih lamh hnamv yiem Yesu. Lomaa Sou 15 zaang 13 yiemc. Baulo ninh gorngv maaih nduqc dauh Ziouv. E^fe^so Sou 4 zaang 5 yiemc. Naaiv dauh Ziouv se Yesu Giduc. E^fe^so Sou 4 zaang 1 mingh taux 3 ninh gorngv, yie Baulo, ninh gorngv, yie Baulo weic Ziouv Yesu zuqc wuonx jienv loh. Yie kuinx meih mbuo yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, Oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem, oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv, longc noic, zoux hnyouv ndaauv, laanh hnamv laanh. Mbuo buatc taux oix zuqc longc hnyouv laanh hnamv laanh oc, laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix. Naaiv ninh lengc jeiv gorngv taux mbuo buatc taux yiem hmuangv doic. Yie se gorngv mbuo buatc taux yie haiz zinh ndaangc loz-hnoi mbuo gox baamh mienh mbuo gorngv, lungh ndiev ndanc dongz yaac baac, lungh ndiev goiv yienc yaac baac, lungh ndiev maaih haaix nyungc sic cuotv daaih yaac baac, se gorngv mbuo i hmuangv horpc fim dongh eix nor, mv gunv lungh ndiev ndanc dongz ndongc haaix baac, mv ndanc zuqc mbuo ndongc haaix oc. Yie haiz mbuo loz-hnoi mienh hnangv nor gorngv oc. Mv baac se gorngv i hmuangv nor, zanc-zanc maaih ga'naaiv ndanc dongz. Mv gorngv lungh ndiev taaih baengh nyei mv baac i hmuangv zanc-zanc maaih sic ndanc dongz, maaih jauv nyauv, maaih ziex nyungc nor. Mv gunv lungh ndiev taaih baengh, mv baac yiem mbuo ganh biauv, mienh naaiv mv gunv gorngv mbuo caux mienh hnangv nor baac, mbuo nzuonx taux mbuo biauv maaih baengh orn, mbuo gengh maaih lamh hnamv. Mbuo maaih horpc fim dongh eix, mbuo gengh maaih lamh hnamv, mangc mv duqv taux mbuo nzuonx oc. Naaiv fih hnangv nyei, yie sienx gorngv mbuo haaix dauh fih hnangv, mbuo zoux gong, mbuo auv mingh norm dorngx, mbuo nqox mingh norm dorngx. Zoux gong maaih ziex nyungc nyauv mbuo zorqv mbuo oc. Mv baac maaih ziex nyungc janx gorngv nyauv mbuo fai mienh gorngv nyauv mbuo fai, mv baac se gorngv mbuo caux mbuo auv mbuo nqox horpc fim dongh eix nor, mbuo mangc mv duqv ziangh hoc nzuonx taux mbuo biauv daaih, yiem biauv maaih baengh orn nyei. Cong-mengh waac zuqc gorngv jienv nyei oc, nyanc laih maeng oc, i hmuangv naaic nyanc laih maeng mv baac maaih horpc fim dongh eix gauh yaauc deix nyanc ngongh dorn-junc. Ninh gorngv, maaih, ninh gorngv maaih zinh maaih nyaanh maaih ziex nyungc camv gorngv mv baac oc, mv horpc maaih sic naaic mv ndongc duqv maaih laih maeng nyanc, pou-tong nyei yiem. Weic Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo maaih zuqc maaih hnamv yiem jaax jiez gorn hnangv nor. Mbuo haih hnamv mienh mv baac mv hnamv Tin-Hungh yaac maaih nyei. Mv baac mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh liuz mv hnamv mienh. Mv kang nor yie zuqc gorngv i nzunc weic zuqc deix baav muangx siepv dorh, mbuo haih hnamv mienh nyei, mv baac mv hnamv Tin-Hungh yaac maaih nyei. Mv baac mbuo mv haih hnamv Tin-Hungh liuz mv hnamv mienh. Naaic mv haih orqc. Weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn, haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh nyei gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Tin-Hungh yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang 16 yiemc. I hmuangv orqc, i hmuangv bun Yesu zoux Ziouv gunv maengc caux gunv jaa nyei mienh, ziouc haih liouc Tin-Hungh nyei hnamv yiem jaa. Naaiv naaic hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv domh sic cuotv daaih orqc, maaih domh wuon-baengc naaiv. Mbuo nyei deic-bung ninh mbuo gorngv i hmuangv maaih sic camv haic yiem mbuo deic-bung orqc. Weic zuqc maaih deix mv haih zoux gong daaih yiem jienv biauv, liuz yiem jienv biauv maqc buatc doic maqc daaih gauh maaih sic. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh daaux nzuonx horpc zuqc mv zeiz hnangv nor. Daaux nzuonx caux gorngv, o, maaih domh wuon-baengc daaih mbuo mv haih mingh haaix ndau, mbuo i hmuangv caux jiu tong. Zinh ndaangc mbuo mv duqv jiu tong hnangv naaiv, ih zanc mbuo duqv caux doic hnangv nor jiu tong gorngv waac mingh naaiv mingh wuov juangc jienv naaic benx fuqv bun taux mbuo. Benx longx jiex nyei bun mbuo mangc taux naaiv naaic hnangv nor nyei. Liouc hnamv yiem jaa naaic benx nyungc fangx longx jiex nyei bun taux mbuo nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo njaaux taux mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor dorng jaa naaic nor, mbuo ganh nyei jaa hnangv haaix nor nor njaaux taux naaic longx jiex naaic bun mbuo mangc taux benx longx jiex nyei fangx bun taux fu'jueiv naaic. Mbuo zoux nqox nyei mienh haih biux mengh hnamv bun taux mbuo nyei auv. Mbuo zoux auv nyei mienh haih mbuoqc mbuo nyei nqox. Longx jiex nyei fangx bun taux mbuo nyei fu'jueiv mangc taux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei laangh, mbuo nyei mbuangz, mbuo nyei nyaam, mbuo nyei weiv, bun ninh mbuo haih mangc taux gorngv, o, naaiv hnangv nor. Naaiv nyungc jaa naaiv mbuo buatc i hmuangv ninh mbuo juangc jienv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei waac, juangc jienv daux gaux, juangc jienv doqc Ging-Sou, juangc jienv jiu tong, juangc jienv fu-sux, laanh taaih laanh, laanh guangc laanh zoux dorngc nyei jauv, laanh mbuoqc laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh zoux longx bun laanh, laanh nyunc caux laanh, laanh nyiemc zoux faix bun laanh, laanh ndaam-dorng dongh laanh zoux dorngc nyei sic. Mv daan aqv, laanh mv guaix laanh, laanh mv pienx laanh. Naaiv se Yesu zoux Ziouv nyei jaa bun taux mbuo nyei maengc hnangv nor, dongh nyungc hnamv naaiv oc. Saauv taux Ging-Sou ninh gorngv laanh laanh naaic gengh buangv nzengc naaiv Ging-Sou. Naaiv se dongh wuov dongh Tin-Hungh oc, dongh Tin-Hungh oc, mbuo buatc taux dongh Tin-Hungh liepc nyei jaa oc, dongh diuc hnamv Tin-Hungh, dongh dauh hnamv Tin-Hungh. Naaiv maaih nyungc hnamv yiem jaa naaic, Tin-Hungh heuc mbuo zoux naaic hnangv nor. Naaiv mv zeiz gorngv yietc hnyangx yietc hnoi oc. Naaiv zanc-zanc bun mbuo zoux yiem mbuo nyei maengc nyei hnangv nor. Mbuo mouz laanh mienh mbuo piatv nyei, mv baac naaic mbuo nyei mouz deic mbuo mingh naaic hnangv nor. Tin-Hungh caux ninh nyei waac naaic benx mbuo nyei hatc maaz oc. Sienx Yesu mienh naaic, mv daan gorngv sienx Yesu mienh Tin-Hungh waac benx mbuo hatc maaz, mv baac zoux jaa nyei hatc maaz, zoux benx jaa nyei gorn-ndoqv, zoux jaa nyei qaqv. Mbuo buatc lorqc, yiem naaiv seix zaangc naaiv oc, maaih butv baengc nyei jaa, maaih mv wangc siangx nyei jaa. Mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei? Mv maaih haaix dauh gorngv daaih mbuo nyei sin nyei naaiv baamh gen mbuo butv baengc nyei. Mbuo nyei jaa yiem naaiv seix zaangc mbuo yaac maaih ziangh hoc mbuo nyei jaa butv baengc. Mbuo nyei jaa naaic mbuo mau, mbuo nyei jaa naaic mv henv, mbuo nyei jaa naaic maaih ziex nyungc ging-borqc. Mbuo naaic maaih ziex nyungc namx yiem mbuo nyei jaa oc, maaih ziex nyungc ndortv hnamv yiem mbuo nyei jaa, maaih ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo haih daaux nqaang nzuonx daaih, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv oc, ninh haih liouc hnamv daaih bun taux. Deix baav mbuo nyei auv mv zic duqv, deix baav mbuo nqox mv zic duqv, mv baac mbuo haih liouc hnamv hnangv Tin-Hungh liouc hnamv bun taux mbuo nor. Deix baav mienh mv tov, mv baac mbuo guangc bun mienh hnangv Tin-Hungh guangc bun mbuo nor. Naaiv naaic fangx naaic bun mbuo mangc taux hnangv nyei. Hnangv yie gorngv nor, mv gunv gorngv mbuo ih zanc mbuo nyei jaa naaic hnangv haaix nor, mv gunv gorngv mbuo nyei jaa naaic ndongc haaix longx, mbuo haih mingh wuov ndaangc aengx gauh longx deix. Mv gorngv mbuo nyei jaa ndongc haaix mv longx oc, mbuo yaac haih zorc gauh longx deix nyei ih hnoi nyei. Naaiv naaic mbuo jienv nyei, mv gunv gorngv hnangv nor baac Tin-Hungh nyei waac naaic haih zorc mbuo nyei jaa, haih zorc mbuo nyei nqox, haih zorc mbuo nyei auv. Se gorngv i hmuangv maaih hnyouv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac naaic, so mbuo maaih qiex maaih qangx naaic haih yienc nyei. Mbuo ganh naaic mbuo mv haih yienc oc. Yie haiz maaih deix mienh gorngv, se gorngv nyei auv hnangv nor zoux hnangv nor zoux nor, yie hnangv nor lorqc. Se gorngv nyei nqox hnangv nor zoux, yie hnangv nor zoux lorqc. Mbuo oix yienc mienh liuz, mbuo se daaih yienc hnangv nor nyei. Mv baac Ging-Sou naaic mv zeiz hnangv nor. Kungx Tin-Hungh nyei waac haih zorc jaa, zorc nqox, zorc auv, zorc i hmuangv, bun mbuo haih mbuoqc Ziouv, haih yienc mbuo nyei maengc, haih bun Ziouv gunv oc. Zoux nqox nyei mienh hnangv yie gorngv nor, meih mv haih yienc meih auv. Zoux auv mienh meih mv haih yienc meih nqox oc. Se gorngv ninh mbuo mv muangx zeix ninh mbuo daaih wuov dauh Ziouv oc, ninh mbuo fu muangx meih. Meih yaac zuiz-mienh, ninh mbuo yaac zuiz-mienh, i dauh zuiz-mienh juangc jienv dorngx yiem naaic, ninh mbuo mv mbuoqc dauh zeix ninh mbuo daaih wuov dauh Ziouv naaic, ninh mbuo mv haih mbuoqc doic. Naaiv mbuo buatc oc, se gorngv mbuo mangc mbuoqc Ziouv nyei jaa mienh naaic, ninh mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv Ziouv nyei, hnamv nyei jaa naaic zuqc hnamv Ziouv nyei mienh. Mv zeiz ninh mbuo mv haih oc. Naaiv Ging-Sou naaic ninh mengh gorngv kungx Tin-Hungh longc ninh nyei waac haih yienc mbuo nyei maengc. Singx Lingh longc Ziouv nyei waac njaaux mbuo hnamv Tin-Hungh, liuz njaaux mbuo haaix nor laanh hnamv laanh oc, liuz jiez gorn biux mengh hnamv doic naaic yiem mbuo nyei jaa. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yiem jiex fatv jiex naaic mbuo nyei jaa, mbuo nyei hmuangv doic hnangv nor. Da'faam oc, weic Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo zuqc maaih hnamv yiem mbuo nyei jiu-baang. Tin-Hungh nyei mienh oc, gorngv taux naaic ga'nyiec nyei mienh, Tin-Hungh nyei mienh. Baulo mbuox E^fe^so Zingh jiu-baang ninh gorngv, da'5 zaang da'1 yiemc taux gorngv, weic zuqc meih mbuo zoux Tin-Hungh hnamv haic nyei naamh nyouz, oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Meih mbuo zoux nyungc-nyungc sic oix zuqc hnamv mienh hnangv Giduc hnamv meih mbuo nor. Mbuo buatc lorqc, zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, hnamv Tin-Hungh, liuz hnamv mienh, fatv jiex nyei mienh yiem mbuo nyei jaa, yiem mbuo nyei hmuangv doic. Liuz mbuo hnamv ga'nyiec nyei mienh yiem mbuo nyei jiu-baang oc, dorh sienx Giduc nyei mienh. Mbuo buatc taux mbuo Tin-Hungh ninh siev ninh maengc weic mbuo. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, mienh, mbuo buatc taux jiez gorn fatv jiex nyei mienh yiem mbuo nyei jaa, yiem mbuo hmuangv doic. Liuz wuov zuqc haaix jiu-baang doic, liuz ga'nyiec nyei mienh. Mv dungx zoux dorngc gorngv yiem fatv jiex nyei mienh mbuo mv hnamv, liuz yiem jiu-baang mienh mbuo mv hnamv, mv baac dorh ga'nyiec nyei mienh mbuo goiv hnamv oc. Zinh ndaangc yie haiz maaih dauh mienh ninh gorngv, ninh nqox, ninh heuc ninh nqox zoux haaix nyungc ninh yaac maiv dongz. Tov ninh nqox zoux mv dongz. Mv baac ga'nyiec nyei mienh heuc nor, buatc biu sitv dangh mingh zoux mi'aqv, siepv gorx ga'nyiec mienh heuc naaic. Liuz bun cing gorngv ninh naaic mv haih jienv bun ninh nqox, mv jaaix bun ninh nqox. Yie gorngv sienx Tin-Hungh mienh mv zeiz hnangv nor. Sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo zuqc maaih ninh cih cunx ndorqc mbaih duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Jienv nyei bun mbuo mangc taux Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to Zingh jiu-baang gorngv, meih mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. Da'yietv Ko^lin^to Sou 16 zaang 14 yiemc, Baulo mbuox Lomaa Zingh nyei jiu-baang gorngv, cin-maanc maiv dungx qiemx haaix dauh haaix nyungc zaeqv. Kungx oix zuqc maaih nduqc nyungc zaeqv hnangv. Naaiv se laanh zuqc hnamv laanh. Haaix dauh hnamv mienh ziouc ei nzengc leiz-latc mi'aqv. Lomaa Sou 13 zaang da'8 yiemc. Mv dungx qiemx haaix dauh haaix nyungc zaeqv, oix zuqc qiemx hnamv mienh nyei zaeqv. Mbuo haiz jiex haaix dauh mienh gorngv nyei, O, yie qiemx hnamv mienh nyei zaeqv, yie qiemx hnamv meih, weic zuqc meih hnamv yie camv gorx, mv baac yie hnamv meih zoqc gorx, yie qiemx zuqc meih. Mienh camv gorngv mv gorngv naaic lorqc. Mienh kungx oix mienh hnamv mbuo, hnamv mbuo hnangv. Mienh hnamv mbuo camv gorx, mbuo qiemx mienh nyei zaeqv nduqc camv, mv baac mbuo mv hnamv taux gorngv yie qiemx meih nyei zaeqv. Meih gengh hnamv yie ndongc naaiv camv, yie gengh qiemx meih zaeqv. Maaih deix mienh corc mienh hnamv gorngv mbuo, mbuo corc jaa zoux dorngc mienh, weic zuqc mienh ba'laqc hnamv gorngv mbuo, mbuo duqv daamv daaih zoux dorngc mienh. Mv daaih gorngv zoux dorngc yietc nzunc i nzunc. Tin-Hungh hnamv gorngv mbuo, mbuo qiemx Tin-Hungh. Mv haih maaih haaix nor haih winh ninh nyei en-zingh. Kungx longc nzuih gorngv zungv gaux hnangv nzung gorngv nor. Oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Meih nyei auv, meih nqox hnamv meih camv gorx, meih qiemx ninh mbuo auv nyei zaeqv, qiemx meih nqox hnamv nyei zaeqv. Yie haaix nor haih winh meih nyei en-zingh? Yie haaix nor winh meih hnamv nyei? Yie qiemx meih nyei zaeqv, yie gengh zuqc hnamv nzuonx meih. Hnamv meih gauh camv deix meih hnamv yie. Naaiv naaic hnangv nor nyei aac. Ninh gorngv heuc mbuo mv dungx qiemx haaix dauh mienh nyei zaeqv oc, oix zuqc qiemx oc. Naaiv se laanh oix zuqc hnamv laanh. Hnamv biux mengh Tin-Hungh oc. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 12 gorngv, maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Se gorngv laanh hnamv laanh nor, se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem meih mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo dunh yunh nzoih. Mienh buatc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc nyei fai oc? Hnangv nor. Naaiv jienv nyei oc. Mbuo mangc taux gox baan mienh nor, yie haiz maaih dauh mienh yie mbuo muoz-doic ninh gorngv, zinh ndaangc ninh lunx nyei mv hiuv duqv hnamv ninh auv. Ih zanc gox daaih ninh auv butv baengc daaih oc, ninh se daaih hiuv duqv hnamv ninh auv, goux ziex nyungc, oix jaauv zinh ndaangc mv hnamv nyei zaeqv nzuonx, goux taux daic. Yiem mbuo deic-bung nor mbuo mv haiz zuqc goux hnangv dinh norm deic-bung. Dinh norm deic-bung nor gengh kouv haic, goux auv goux nqox nor. Weic zuqc mv maaih ndie-sai longx tengx, mv maaih don, mv maaih jauv, mv maaih dorngx ndongc mbuo naaiv deic-bung oc, gengh koux, bouh mingh bouh daaih, zoux ziex nyungc. Hnamv mienh oc, biux mengh taux Tin-Hungh. Mienh mv buatc jiex Tin-Hungh mv baac buatc mbuo zoux nyei gorngv, ov, naaic Tin-Hungh mienh, naaic Tin-Hungh nyei mienh. Singx Lingh zoux gong oc, yiem maengc nyei mienh hnangv Gaa^laa^tie Sou gorngv nor, Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 20 gorngv, mv baac Singx Lingh bun nyei se bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh. Mv daan gorngv mbuo hnamv jiu-baang oc, hnamv yiem jiu-baang naaic bun biux mengh taux Tin-Hungh. Hnamv yiem jiu-baang naaic biux mengh taux Singx Lingh zoux gong yiem hnyouv. Mbuo ganh baamh mienh, zuiz-mienh naaic, mbuo mv haih hnamv mienh oc. Mv baac se gorngv maaih dauh mienh haih hnamv mienh, mbuo buatc taux Singx Lingh zoux nyei gong weic zuqc Singx Lingh bun mienh maaih hnyouv hnamv mienh, maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh. Hnamv naaic se benx mbiuv maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc oc. Mv zeiz nor mbuo gengh haih hnamv. Hnamv oix zuqc siev oc. Gorngv taux naaic, Tin-Hungh hnamv mbuo, bun ninh nyei Dorn daic weic mbuo. Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc. Tin-Hungh hnamv mbuo, paaiv ninh Dorn daaih fiqv zuiz. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'ziepc yiemc. Hnangv nor mbuo hnamv nor, mbuo maaih haaix nyungc siev oc? Hnamv mbienc hnangv fai oc? Mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo baaux nzung ninh mbuo gorngv, yie hnamv meih nyei, mv gunv nqaeqv koiv, nqaeqv ndaaih, nqaeqv mbong, mv baac yie mingh nyei. Se gorngv mv duih mbiungc nor yie mingh nyei. Mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo baaux nzung hnangv nor, maaih mbiungc nor mv oix mingh, ndorn haic. Mv baac yie mbuox meih gorngv, yie nqaeqv mbong nqaeqv koiv yie mingh nyei. Mv baac maaih mbiungc nor mv oix mingh, juangv haic. Maaih sorng nor mv oix mingh, juangv haic. Mv mbienc mingh. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv oc, hnamv naaic benx mbiuv, mv maaih haaix nyungc, mv maaih condition, mv maaih haaix nyungc bangc taux mienh zoux nyei oc. Yie hnamv naaic mv zeiz gorngv, ov, ninh zoux nyei. Zeiz lorqc, ninh mbuo zoux nyei fu'jueiv yie hnamv ninh mbuo nyei. Mv zeiz gorngv ninh mbuo zoux longx yie hnamv, zoux mv benx yie mv hnamv. Zorc yie hnamv ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo zoux nyei fu'jueiv. Yie ginv hnamv bun taux ninh mbuo. Fih hnangv nyei oc, yiem mbuo hmuangv doic, yiem mbuo nyei jaa, yiem mbuo jiu-baang fih hnangv. Mv zeiz gorngv dauh jiu-baang mienh ninh zoux nyei zic duqv yie hnamv, fai puix duqv yie hnamv. Mv baac mbuo ginv hnamv weic zuqc ninh mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo liouc Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv mbuo buatc taux da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang da'nyeic taux da'faam gorngv, mbuo hnangv naaiv nor hiuv duqv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, se weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh yaac ei jienv ninh lingc zoux. Hnangv nor meih hnangv naaiv hiuv duqv yie hnamv meih? Yie hnangv naaiv hiuv duqv meih hnamv yie? Yiem jiu-baang naaic, mbuo hiuv duqv nyei. Ging-Sou gorngv mbuo haih hiuv duqv nyei, se gorngv mbuo haih hiuv duqv gorngv mienh hnamv mbuo oc, se gorngv ninh mbuo ei jienv Ging-Sou. Mbuo nyei fu'jueiv ei jienv Tin-Hungh nyei waac, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnamv mbuo, weic zuqc mbuo njaaux ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo hnamv mbuo. Jiu-baang mienh oc, mbuo laanh hnamv laanh nor, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nor, mbuo laanh hnamv laanh aqv. Mbuo mv zuqc gorngv mbuox yie gorngv, yie hnamv meih, fai gorngv meih hnamv yie oc, mv zuqc gorngv taux naaic. Mv baac se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, bun cing gorngv mbuo laanh hnamv laanh. Mv daan gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mv baac mbuo laanh hnamv laanh. Mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv, mbuo ei jienv ninh lingc zoux, ninh lingc se mv aqc duqv bun mbuo gan. Ging-Sou ninh gorngv, da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang da'nyeic taux da'faam, mv aqc. Weic zuqc nyungc mv aqc bun mbuo, weic zuqc mv zeiz mbuo zoux, mv zeiz bangc taux mbuo zoux, mv baac bangc taux Singx Lingh zoux nyei gong tong taux mbuo nyei maengc. Se gorngv maaih Singx Lingh gunv jienv mbuo oc, nor mbuo zoux, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv mbuo buatc taux oc, hiuv duqv gorngv mbuo hnamv doic yiem jiu-baang. Mbuo mv zuqc gorngv, o, norm jiu-baang ninh mbuo hnamv zoux nyei haaix nyungc, zuqc zoux sic cuotv nyei oc. Mv baac ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux naaic benx mbiuv nqaengc jiex gorngv taux gorngv mbuo hnamv nyei jauv. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo hnamv naaic mv dungx a'hneiv waaic nyei sic yiem mbuo nyei maengc nor. Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'luoqc gorngv, se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Hnangv nor nor, yiem mbuo jiu-baang naaic, se gorngv mbuo hnamv doic nyei jiu-baang nor, mbuo maiv a'hneiv waaic nyei sic, mbuo a'hneiv longx nyei sic. Hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, zeiz nyei, mbuo maiv a'hneiv ninh mbuo zoux waaic nyei sic, mv baac mbuo hnamv ninh mbuo nyei, zeiz nyei saah? Yie sienx gorngv mbuo maaih fu'jueiv camv nyei, maaih ziex dauh mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Nzunc baav mbuo maiv a'hneiv mbuo fu'jueiv zoux waaic nyei sic, mv baac mbuo hnamv nyei. Yiem jiu-baang yaac fih hnangv nyei oc, mbuo maiv a'hneiv dongh ninh mbuo zoux waaic nyei sic, mv baac mbuo zuqc hnamv ninh mbuo benx jiu-baang nyei mienh. Naaiv hnangv nor, mbuo Iu-Mienh maaih yietc kang mbuo piatv naaic hnangv nor. Maaih deix mienh zoux domh mienh, mienh ninh mbuo piatv hnangv nor, ninh mbuo fu'jueiv zoux dongh ninh mbuo maiv a'hneiv nyei, ninh mbuo fu'jueiv zoux zuiz fai zoux dongh ninh mbuo mv horpc hnyouv nyei. Mv daan gorngv ninh mbuo maiv a'hneiv ninh mbuo fu'jueiv zoux nyei, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic bun laaix ninh mbuo fu'jueiv laaic duqv gorngv ninh mbuo mv hnamv ninh mbuo fu'jueiv. Mbuo zuqc hnamv ninh mbuo nyei oc. Mv gunv gorngv mbuo mv a'hneiv ninh mbuo zoux nyei sic, naaic gengh aqc nyei bun mbuo zoux. Mv baac mbuo zuqc zoux nyei sic naaic bun cing hnangv nor, mbuo a'hneiv, mv a'hneiv ninh mbuo zoux nyei, mbuo hnamv ninh mbuo nyei zoux mbuo nyei fu'jueiv. Hnangv nor bun cing gorngv mbuo mv zeiz gorngv mbuo mv hnamv ninh mbuo zoux mbuo nyei fu'jueiv. Mv zeiz nor dangh ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo hnyouv namx, mbuo haih noic duqv lorz qangx mbuox ninh mbuo taux kuv fienx oc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo zoux nyei sic gorngv mbuo mv a'hneiv, mbuo mv hnamv hnangv nor naaic. Naaiv jienv nyei weic zuiz Yesu zuqc daic div mbuo. Mbuo buatc taux mbuo zuqc daic yiem zuiz, daic yiem mbuo zoux zuiz nyei jauv oc. Naaiv weic naaiv hnamv se daaih gorngv mv a'hneiv waaic nyei sic. Maaih deix meih gorngv mbuo mv duqv zoux waaic sic. Naaiv mv zeiz gorngv mienh mv a'hneiv meih oc. Mbuo faix ziouc mbuo jangx duqv nyei, yie faix yie jangx duqv nyei oc. Yie buatc maaih camv dauh doic, yie buatc ninh mbuo zoux waaic nyei sic fai oc, maaih deix mbuo funx waaic sic, mv baac buatc ninh mbuo domh mienh mv gorngv. Yiem mbuo nyei hnyouv hnamv gorngv, yaac zoux hnyouv ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo fu'jueiv haaix nor zoux ninh mbuo domh mienh mv gorngv. Mbuo nyei fu'jueiv domh mienh zanc-zanc gorngv mbuo oc. Nor mbuo nyei hnyouv jiez gorn mbuo, aav, naaic haaix nor ninh mbuo mv hnamv mbuo fai oc. Mbuo gox daaih mbuo hiuv duqv gorngv naaic ninh mbuo hnamv gorngv mbuo se daaih gorngv, se daaih gorngv mbuo, mbuox mbuo mv duqv haaix nor zoux. Hnamv Tin-Hungh oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv ninh oc. Maako gorngv oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, yaac longc nzengc qaqv hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, hnamv Tin-Hungh nyei mienh longc nzengc nyungc-nyungc hnamv ninh. Hnamv yiem jaa nyei mienh oix zuqc taaih dorng jaa nyei leiz. Buo nyungc mbuo hoqc taux hnangv nor. Da'yietv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh oc. Hnamv Tin-Hungh naaic zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv ninh. Hnamv jaa nyei mienh oc, hnamv yiem jaa mienh oix zuqc taaih dorng jaa nyei leiz. Hipv^lu Sou 13 zaang da'feix yiemc gorngv, dauh dauh oix zuqc taaih dorng jaa nyei leiz, kungx longc ganh nyei auv nqox juangc coux bueix, weic zuqc Tin-Hungh oix dingc buangh liouh nyei mienh caux hienx auv hienx nqox nyei zuiz. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo ziepc zuoqv nyei, dongh dangh nyei hnamv fai dongh jauv hnamv oc. Yesu zoux Ziouv nyei jaa naaic, mv zeiz gorngv kungx auv hnamv nqox, kungx nqox hnamv auv, mv haih aqv. Naaiv naaic mbuo buatc oc, maaih camv nyei ninh mv dongh dangh hnamv, mv dongh diuc hnamv, mv dongh dauh hnamv liuz, maaih dauh hnamv gorngv ninh nqox, fai oc ninh nqox yaac mv oix zoux longx. Maaih dauh nor nqox hnamv gorngv auv, auv mv oix zoux, hnangv nor yaac mv haih, oix zuqc dongh dangh nyei. Mv baac se gorngv i hmuangv nyei mienh, ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv nyei mienh, ninh mbuo haih laanh hnamv laanh yiem ninh mbuo jaa oc. Mv maaih haaix nyungc baac se gorngv mbuo zoux fu'jueiv mienh, yie gorngv mbuox nyei dorn oc, yie mv gunv meih zoux haaix nyungc baac, meih hlo daaih se gorngv meih longc auv daaih oc, mbuo i dauh gan longx Tin-Hungh, maaih laanh hnamv laanh jaaix jiex. Nyei youz haaix zanc gorngv taux mbuo, mbuo donv taux longc dorngc nyei sic. Maaih domh sic longc dorngc nyei jauv naaic ndongc haaix hniev. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo jiu-baang mienh, dorng duqv horpc jaa yiem naaiv baamh gen oc, mbuo duqv seix deix tin-dorngh nyei mueiz yiem naaiv baamh gen. Dorng dorngc jaa fai ginv dorngc oc, duqv seix deix deic nyuoqc nyei mueiz yiem naaiv baamh gen oc. Haaix nyungc orn-lorqc, haaix nyungc baengh orn, haaix nyungc hnamv, haaix nyungc njien-youh, haaix nyungc cau fiem taux nyei jauv oc, naaic se duqv seix deix tin-dorngh nyei mueiz. Haaix nyungc nzorng, haaix nyungc qiex jiez, haaix nyungc nouz, haaix nyungc nzaeng, haaix nyungc mangc piex, haaix nyungc gorngv daanv oc, deic nyuoqc nyei mueiz. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv baac se gorngv maaih i hmuangv oc, ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei, hnamv Tin-Hungh nyei oc, ninh mbuo gengh duqv seix deix baamh gen nyei baamh gen, mv baac duqv seix deix tin-dorngh nyei mueiz yiem naaiv baamh gen. Hnangv yie gorngv taux nor, da'faam nyungc hnamv yiem jiu-baang, hnangv Baulo gorngv nor, Ko^lo^si Sou da'faam zaang 12 taux 14 gorngv, Tin-Hungh hnamv meih mbuo yaac ginv meih mbuo daaih benx ninh ganh nyei cing-nzengc mienh. Weic naaiv meih mbuo zuqc maaih hnyouv korv-lienh mienh, zoux longx bun mienh, nyiemc ganh zoux faix, suonc zingh suonc eix nyei maaih noic diev, oix zuqc longc, oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, laanh nyaangc laanh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh laanh caux laanh maaih sic, laanh oix zuqc guangc bun laanh. Yesu, ninh gorngv Ziouv Yesu hnangv haaix nor guangc bun meih mbuo zoux dorngc nyei sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh guangc bun laanh. Maiv maaih, ninh gorngv mv daan mbuoqc naaiv hnangv oc, mbuo oix zuqc jaa tipv hnamv yiem mbuo nyei hnyouv, jaa tipv hnamv yiem mbuo nyei jaa, jaa tipv hnamv yiem mbuo nyei jiu-baang. Ninh gorngv taux gorngv zoux jiu-baang nyei mienh hnamv yiem jiu-baang naaic hnangv nor oc. Mbuo ginv laanh hnamv laanh. Mv daan hnangv oc, mbuo zuqc maaih hnyouv korv-lienh jiu-baang mienh, korv-lienh jiu-baang doic, zoux longx bun doic, nyiemc ganh zoux faix bun doic, suonc zingh suonc eix bun doic, oix zuqc hnyouv ndaauv bun doic, laanh nyaangc laanh. Mv daan hnangv, se gorngv mienh zoux dorngc meih nyei sic, meih zuqc guangc bun mienh hnangv Tin-Hungh guangc bun meih nor. Mv daan hnangv, mbuo laanh nyaangc laanh bun doic. Yesu hnangv haaix nor guangc bun mbuo, mbuo hnangv nor guangc bun mienh. Weic naaiv se daaih gorngv mv gunv maaih haaix nyungc sic baac yiem mbuo nyei maengc naaic, mv maaih haaix nyungc mienh zoux nyei bun mbuo, mbuo mv haih guangc bun mienh. I hmuangv naaic zeiz oc, mv maaih haaix nyungc meih auv mbuo nqox zoux bun mbuo, mbuo mv haih guangc. Weic zuqc Tin-Hungh guangc bun mbuo gauh camv ziex baeqv gouv, ziex cin gouv, ziex ziux gouv yiem mbuo nyei maengc. Mv maaih haaix nyungc mienh zoux daaih bun mbuo mv haih guangc. Naaiv jienv gorngv bun mbuo nyei maengc oc. Weic naaiv setv mueiz waac yie gorngv taux gorngv weic Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc ziepc zuoqv nyei hnamv ninh. Matv^taai Sou 22 zaang 37 gorngv, mbuo zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo hnamv Tin-Hungh se hnangv naaiv, mbuo ei jienv ninh lingc zoux. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc, Yo^han Sou 15 zaang da'10 yiemc. Da'yietv oc, gorngv taux hnamv, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc hnamv ninh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, mbuo zipv Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn nyei mienh, liuz mbuo hnamv Tin-Hungh liuz, mbuo zuqc liouc hnamv bun taux mienh, fatv jiex nyei mienh yiem mbuo nyei maengc naaic. Se gorngv mbuo dorng jaa nyei mienh se benx mbuo nyei jaa. Mv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv hnangv. Oix zuqc zoux sic daaih bun za'gengh hnamv. Ih hnoi mbuo hoqc taux oc, maiv dungx zoux sic gorngv hnamv hnangv. Mv baac oc, mbuo buatc taux maiv dungx kungx longc nzuih gorngv hnamv hnangv. Oix zuqc zoux sic bun cing za'gengh hnamv. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc gorngv cuotv nyei. Loz-hnoi mienh gox mienh mv gorngv oc, O, gorngv hnamv nyei auv naaic nyaiv haic. Meih gorngv mbuox yie heuc gorngv mbuox hnamv nyei nqox nyaiv haic oc. Yie gorngv mbuox mbuo jiu-baang mienh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mienh oc, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih mienh. Zinh ndaangc dongh mbuo funx nyaiv nyei oc, mv horpc zuqc nyaiv, horpc Tin-Hungh nyei. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv nyaiv nyei oc, mbuo horpc zuqc nyaiv haic ih zanc. Mbuo buatc zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh oc, zueiz jienv ndau gorngv benx nyei sic, gorngv waaic nyei sic mbuo zungv mv hiuv duqv nyaiv. Mv baac gorngv hnamv naaic mv zeiz benx nyaiv nyei sic. Hnangv nor nor mbuo zuqc gorngv nyei, mv dungx kungx longc nzuih gorngv hnangv, mv baac zuqc zoux sic doix-diuc dongh meih gorngv nyei. Naaiv i hmuangv lengc jeiv mbuo nyei jaa hnangv, mv dungx gorngv mbuox meih auv yie hnamv meih nor, mv baac zoux sic doix-dekc dongh meih gorngv hnamv nyei jauv. Mv dungx gorngv mbuox meih nqox yie hnamv meih nor, mv baac zoux sic doix-dekc dongh meih gorngv nyei. Eix leiz naaic hnangv nor nyei, oix zuqc zoux sic daaih doix nyei. Mbuo hnamv Tin-Hungh, hnamv yiem jaa, hnamv yiem jiu-baang, biux mengh hnamv naaic yiem mbuo gorngv caux mbuo zoux nyei oix zuqc doix-diuc. Ging-Sou nyei waac eix leiz hnangv nor nyei, mbuo gorngv nyei oix zuqc doix-diuc. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux hnamv Ziouv nyei mienh, hnamv yiem fatv jiex nyei mienh naaic, mbuo nyei jaa, mbuo nyei hmuangv doic, dorng jaa nyei mienh mbuo jaa oc. Yie hiuv duqv gorngv mbuo maaih ziex dauh hnamv mbuo auv hnamv mbuo nqox nyei. Mv baac yie dorh norm qangx daaih aengx kuinx mbuo, bun mbuo aengx jaa tipv hnamv deix yiem mbuo nyei jaa. Mbuo naaic mv maaih hnoi maaih buangv oc. Yiem naaiv seix zaangc naaic mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo oix mbuo nyei jaa, mbuo nyei maengc zuangv Yesu Giduc camv faaux. Mbuo yaac oix mbuo nyei maengc zuotc baamh gen nyei jauv zoqc njiec yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Baamh gen gorngv yietc hnyangx maaiz nzunc, se gorngv mbuo ih hnyangx oc, ziangh hnyangx nyei mv gorngv taux hnamv, mv biux mengh hnamv naaic, yietc hnyangx mbuo maaiz nzunc naaic yaac mv gaux yaac aav. Yietc hnyangx mbuo zoux nzunc yaac gengh mv gaux yaac aav oc. Hnangv nor, zoux Yesu nyei sai-gorx nyei mienh oc, oix zuqc hnamv Ziouv. Mv daan hnangv, hnamv jaa, hnamv yiem jiu-baang mienh. Kungx ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh bun Singx Lingh ei jienv Ging-Sou nyei waac dorh mbuo oc, bun mbuo haih hnamv Ziouv oc, haih hnamv zuiz-mienh, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei jaa, mbuo nyei hmuangv doic naaic, liuz mbuo nyei jiu-baang mienh naaic hnangv nor. Cuotv liuz naaic nor, cuotv liuz Singx Lingh zoux nyei gong naaic mbuo mv haih. Sienx Yesu nyei nqox fai auv nyei mienh naaic, mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh nor, mbuo jaa gauh haih nitv fatv doic. Naaiv cuotv mbuo mangc oc, haaix dauh mienh oc jaa nitv fatv deix Tin-Hungh nor, ninh mbuo jaa haih nitv fatv doic. I hmuangv naaic hnangv nor, jaa haih hnamv doic, jaa haih caux doic maaih horpc fim dongh eix. Mv hnamv Tin-Hungh nyei auv naaic, yie gorngv taux mbuox mbuo naaiv, yie mv hiuv duqv haaix dauh lorqc, baac yie gorngv eix leiz naaiv nyungc zeiv oc. Mv hnamv Tin-Hungh nyei auv fai nqox, fungc haih hnamv doic? Mbuo hnamv daaih, zeiz mbuo daaih wuov dauh oc, mbuo zungv hnamv naaic, mbuo fungc hnamv doic? Zuiz-mienh hnangv naaic, zanc-zanc yie ndau fatv cuoqv mbuo naaic mv haih oc. Corc mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nyei auv nqox oc, fungc haih ziepc zuoqv bun hmuangv doic? Weic zuqc mbuo buatc taux oc, mv daan hnangv, se gorngv mv zingx bun Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo fai zingx bun auv bun nqox. Yietc zungv jiez gorn, yie gorngv eix leiz yietc zungv jiez gorn Tin-Hungh oc. Mbuo caux Tin-Hungh hnangv nor jiu tong liuz se daaih liouc taux mbuo nyei maengc oc. Kungx Yesu zoux Ziouv nyei mienh Haih maaih Yesu zoux Ziouv gunv nyei jaa, gunv nyei hmuangv doic. Mouz norm jaa wuonv fai mv wuonv oc, longx fai mv longx, sung fai nyauv, maaih orn-lorqc fai maaih youh nzauh, se yiem ninh mbuo hnangv haaix nor caux Tin-Hungh jiu tong. Ninh mbuo hnangv haaix nor caux Tin-Hungh jiu tong, ninh mbuo hnangv haaix nor mbuoqc Tin-Hungh, ninh mbuo hnangv haaix nor hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo hnangv haaix nor ei Tin-Hungh. Mouz norm hnangv nor, hnangv haaix nor mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux jaa nyei jaax-zinh, jaa nyei mouz deic, jaa nyei, mbuo haih maaih orn-lorqc nyei jaa naaiv baamh gen. Mbuo hiuv duqv nyei, gorngv taux jaa, jaa joux waac oc. Jaa naaic kungx yiem naaiv baamh gen hnangv. Yiem tin-dorngh mbuo mv maaih jaa oc. Yiem naaiv seix zaangc maaih yietc nzunc meih mbuo zoux hnangv. Hnangv naaic mbuo maaih jaa nyei mienh naaic funx benx longx jiex nyei yietc nyungc fuqv bun mbuo. Ging-Sou ninh gorngv i hmuangv juangc jienv daux gaux, i hmuangv juangc jienv zoux nyei gong naaic meih benx duqv nyei zingh nyeic naaic i hmuangv duqv oc. Sortv i hmuangv maaih sic nor daux gaux Tin-Hungh zungv mv muangx nor, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Weic zuqc Tin-Hungh oix bun mbuo i hmuangv naaic hnangv nor horpc fim dongh eix nyei bun mienh mangc taux gorngv jiu tong nyei jauv. Hnangv Yo^han gorngv yiem Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'cietv taux da'betv gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, hnamv mbuo nyei nqox, hnamv mbuo nyei auv. Maaih ziex nzunc mbuo mv zic duqv lorqc, mv baac ninh mbuo hnamv mbuo. Mv zeiz gorngv mbuo, janx nyei waac gorngv mbuo zic duqv liuz, mbuo nyei auv mbuo nyei nqox hnamv mbuo liuz, mbuo jaa take advantage, mv zeiz oc. Mbuo jaa aengx duqv daamv daaih zoux mv horpc nyei jauv, mv zeiz oc. Mbuo buatc mienh hnamv mbuo, mbuo gengh zieqv duqv gorx, mbuo gengh mv zic duqv gorx, mv puix duqv gorx, mv baac ninh mbuo corc ndongc naaiv hnamv mbuo, ndongc naaiv korv-lienh, ndongc naaiv guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo daaux nzuonx, mbuo qiemx zuqc ninh mbuo hnamv nyei zaeqv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo zuqc hnamv nduqc gauh camv jiex mbuo dongh haih hnamv yietc liuz nyei. Gorngv taux naaiv yie buatc nyei die oc, yie gorngv nor buatc nyei die, buatc nyei maa mv longx daaih, buatc korv-lienh ninh nyei, zaux ninh, zoux hnaangx zoux ziex nyungc liuc leiz. Yie gorngv, o, se gorngv zinh ndaangc ninh faix nyei hnangv nor zoux nor, duqv nyei maa yangh mouc mv baac lorqc. Meih duqv yangh mouc hnangv nyei oc. Meih nqox ndongc naaiv zoux longx bun meih nor, meih duqv meih nqox zoux ndongc naaiv longx nor, meih yangh mouc aqv nyei, meih hiuv duqv nyei. Weic zuqc yangh mouc naaic yangh hlang gorx, weic zuqc, o, bouh ga'naaiv bun nyei maa nyanc. Oc, nyei maa gorngv ninh zaux laaiv gorx zoux naaiv naaic, ninh tengx mingh nanv zaux. O, nyei maa gorngv jaang mun tengx mingh nanv jaang. Hnangv nor zueiz jienv ziangh aanx ziangh aanx zoux. M'daaih korv-lienh ninh nyei oc, mangc mangc. Mv baac yie gorngv zuqc zuqc, yie hnamv daaih daaih zinh ndaangc nyei maa hnamv ninh camv nyei. Oc, ninh zinh ndaangc mienh gorngv mbuox nyei maa mv duqv longc nyei die, weic zuqc nyei die gox haic. Nyei die naaic gox nyei maa 10 hnyangx, longc naaiv dieh hnoi ninh gox daaih maaih zuqc nziuc hnaangx uix ninh. Mienh hnangv nor gorngv mbuox nyei maa oc, ninh gorngv heuc nyei maa mv duqv longc ninh aqv. Kaav bangc nyei maa oc, ninh gorngv liuz nyei die gorngv ninh aav lamh daic aqv, ninh bueix jienv ninh aav lamh daic aqv. Mienh gorngv, o, dauh lov mv duqv longc ninh, ninh aav lamh daic aqv naaic, mv siau nor, bueix jienv butv baengc daaih kouv gorx, mv haih dongz ziex hnoi nyanc mv duqv. Liuz haaix dauh mv mangc ninh, bueix jienv paangh bun ninh daic nor. Mv baac nyei maa gorngv mingh huo ninh liuz kuotv caux haih mbokc nyei nor. Liuz jiez gorn zoux deix ga'naaiv bun ninh nyanc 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 gorx liuz bun ninh za'henv deix daaih. Liuz ninh longc jienv nyei maa jiemc nyei mingh zoux laangh hnangv oc, kouv nyei. Liuz wuov nzunc hnoi nor, haaix nyungc yaac mv maaih, zoux laangh daaih naaic kouv nyei, yiem mbuo deic-bung mbuo hiuv duqv nyei. Oc, liuz nor wuov nzunc hnoi, liuz ih zanc gox jienv daaih oc, ninh jangx taux naaic, ninh mv haih zoux haaix nyungc aqv, mv baac ninh jangx taux zinh ndaangc ninh, yie mv zeiz gorngv taux ninh gorngv hnangv nor, mv baac ninh jangx taux nyei maa nyei hnamv nyei zaeqv. Gengh hnamv camv nor, ih zanc ninh zoux naaic gauh jiex ndaangc nzengc. Oc, mv zeiz gorngv ih zanc nyei maa nziuc hnaangx uix ninh aqv oc. Ih zanc ninh goux nzengc nyei maa mingh gauh camv jiex nyei maa haih goux ninh, mv gunv gorngv ninh gauh lunx ndongc haaix camv. Yie mbuo mangc taux ninh, yie gorngv, o, longx nyei bun taux nzunc baav naaic mbuo mv oix mienh butv baengc lorqc, mv baac weic butv baengc daaih bun ninh mbuo haih biux mengh taux hnamv gauh camv deix, biux mengh hnamv taux gauh jaaix deix. Zinh ndaangc yie gorngv mbuox ninh longc ziangh hoc caux nyei maa, longc ziangh hoc caux nyei maa, longc ziangh hoc caux nyei maa oc. Naaiv ninh daaih mv zoux gong, mv baac mingh naaiv mingh wuov, zoux naaiv zoux wuov, mv hiuv duqv jaaix. Ninh buatc nyei maa liemh zeih buangh zuqc kouv naanc daaih oc, ninh hiuv duqv ziangh hoc jaaix. Se gorngv ninh haih bun nor, norm-norm ziangh hoc ninh bun nzengc aqv. Ninh jangx taux naaic hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, biux mengh taux ninh hnamv bun taux. Ih zanc ninh corc maaih qangx nyei longx nyei oc, mbuo maaih deix oc. Deix baav mbuo liemh zeih mbuo mv duqv qangx hnangv nor zoux. Hnangv nor naaic ih zanc mbuo maaih qangx nyei, mbuo gunv biux mengh deix deix hnamv. Mbuo hnamv gaax oc, mbuo zuqc kauv gaax mbuo ganh. Mbuo duqv zipv dongh nyungc hnamv nyei fai? Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo naaic, mbuo duqv zipv nyei fai? Se gorngv mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv daaih nor, mbuo hnangv nor liouc hnamv oc, mbuo hiuv duqv hnamv nyei gorn, hnamv nyei Ziouv, mbuo duqv zipv ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo duqv ninh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo zipv ninh nyei njoux en yiem mbuo nyei maengc. Mbuo duqv zipv ninh nyei hnamv daaih nor, mbuo cingx daaih haih hnamv mienh, fatv jiex nyei mienh yiem mbuo nyei jaa, yiem mbuo nyei hmuangv doic. M'dauh mienh yiem fatv nyei naaic mbuo mv hnamv nor, zorngv maaih norm ziangh hoc mbuo mv duqv nor, fai dauh mienh nzuonx seix nor, mbuo gengh hnamv zaic, dongh mbuo piatv, dongh mbuo mv hnamv. Mbuo la'kuqv mv gorngv mbuox, la'kuqv mv zoux, fai gorngv piatv qangx mv gorngv, piatv qangx mv zoux. Yie mv zeiz gorngv mbuox mbuo zanc-zanc gorngv hnamv lorqc, mv baac mbuo zuqc gorngv nyei. Mbuo hnamv nyei mienh, mbuo gorngv hnamv mbuox Tin-Hungh, gorngv hnamv mbuox mbuo nyei jaa, gorngv hnamv mbuox mbuo hmuangv doic. Maaih deix gorngv naaic nyaiv haic, mv nyaiv. Longx nyei oc. Mbuo buatc mienh nzuonx seix bungx sing bungx qiex nyiemv nyei mienh nyei, weic zuqc ninh mbuo piatv mv gorngv hnamv. Liuz ih zanc naaiv oix gorngv mv baac mienh muangx mv haiz mi'aqv, ninh mbuo nyiemv. Mv baac ziangh seix ziouc ninh mbuo gorngv liuz naaic, nzuonx seix gorngv, haaix nyungc yie maaih yie gorngv liuz aqv, sung mi'aqv oc. Nyei hnyouv haiz mv maaih haaix nyungc guaax hnyouv, mv maaih haaix nyungc guaix ganh, mv maaih haaix nyungc kuonx hnyouv. Naaiv jienv nyei oc. Mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv, hnamv yiem jaa, hnamv yiem jiu-baang. Naaiv jienv gorngv mbuo hnamv naaiv mv zeiz gorngv pou-tong nyei hnamv, mv baac benx siev maengc nyei hnamv. Siev maengc nyei hnamv oc, hnangv Yesu hnamv nor, Siang-Lingc hnangv nor. Tov Ziouv tipv nyungc hnamv bun mbuo nyei maengc daaih, bun mbuo haih hnamv Tin-Hungh, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei banh zeic, mbuo nyei za'eix hnamv Tin-Hungh. Yaac bun mbuo haih hnamv daaih yiem fatv jiex mbuo nyei mienh, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jaa, yiem i hmuangv naaic. Liuz bun mbuo haih hnamv mbuo nyei jiu-baang. Liuz bun mbuo hnamv zuangx mienh. Nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Meih zoux hnamv mienh nyei gorn, Zaangc Diex. Yie mbuo duqv zipv Ziouv nyei mienh, mv baac yie mbuo nyei hnamv gengh zoqc haic. Yie mbuo hnamv yaac gengh nangv, mv jangv yaac aax. Mv hnangv Ziouv nor, hnamv yietc liuz. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, meih nyei en gengh longx haic bun taux yie mbuo. Meih hnamv yie mbuo biux mengh meih nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yie mbuo mv daan gorngv kungx oix zuqc longc nzuih gorngv hnamv, mv baac yie mbuo zuqc zoux sic bun cing yie mbuo hnamv, Zaangc Diex. Zoux sic bun yie mbuo hnamv gorngv yie mbuo hnamv Ziouv mienh, yie mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei lingc zoux. Zoux sic bun cing gorngv yie mbuo hnamv yie mbuo jaa, hnamv yie mbuo hmuangv doic, yie mbuo ziepc zuoqv nyei gorngv nyei mbuox ninh mbuo zoux ei jienv. Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei, biux mengh hnamv yiem jiu-baang naaic, maaih camv nyei yie mbuo haih zoux nyei, Zaangc Diex. Lungh ndiev maaih ziex norm jiu-baang, mv baac yie mbuo duqv gapv zunv yiem norm dorngx, yiem norm ziangh hoc benx norm jiu-baang naaiv Ziouv nyei fuqv bun taux yie mbuo. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Ziouv ken mv deix zungv jiu-baang mienh muoz nzuonx daaih benx norm jiu-baang yiem naaiv. Zaangc Diex, bun yie mbuo hoqc haih hnamv Ziouv, hoqc haih hnamv doic, weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc oc. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh piatv nyei, mv baac tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, bun yie mbuo haih mingh wuov douc, haih ziepc zuoqv nyei hnamv Ziouv, haih hnamv yiem jaa, haih hnamv yiem jiu-baang oc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.